asong pen pirangkia mai kipa. Nijang Karbi Anglong Kopili Constituency arlo Kiruni Agriculture IB along ASTC asong pen pirangkia mai kipapon. Non-Hejong Karbi Anglong Autonomous Council pen Mega Solar Project kesomponji alamte kiklangajok pini jakhong achiklo ni Painar Kep arni ASTC asong atumpen kichokche teglongsi Karbi Anglong aradapan lamte baklangpon. Bang Solong ASCC Central Committee, West Karbi Anglong District In Charge, Ram Singh Ronghang, ASTC Central Committee Joint Secretary Sar Singh Ingleng, Lapen ASTC Klembang Puatumpen, Lamte Paklangpon. Lapen, BJP Government Atum Develop Amen Pen, Karbi Anglong Alongle, Suri Suri Achiri En Pen, Karbi Aradapan, Kapisungji Asaisi, Klembom Pusi Ningjepon. Bang So Aputak, ASTC Asong Atumpen Ke, APDCL mate Mega Solar Project askim ke Karbi Anglong arad atum ke thangnata ale ave pusi ningjepon. Bangso Mega Solar Project ke sompon along ASCC asong pen ke chokche lapen kachesong pusitame dengpon ang kokji pusi rat apan tuning ripon. Lason si Kopili Lower River Power Project dem ke tengpon lake asamarlo kithinai ademlo 120 megawatt power. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council atumpen Nijang Karbi Anglong alongle APDCL apan agreement chetok dundo Suri isira harohinira hikepra pho abika chetok dundedlo Sita longle adam compensation aparman kuti harohinira isi lak trokebra Suri sarikurira hikepra pho atangka thikpon Sita aron atengpen bangso ateng Lapen ke bangso atangka longpon pelang pusi ningjepon. Lasi ASTC asong pen Karbi Anglong mate Assam Meghalaya adui ahoyelong give and take policy ke mantu ne penta chedondun thekhe. Lapen Karbi Anglong along ke APDCL Mega Solar Project apan longle ke pekpon along chedondun thekhe pusi ningjepon. Kiruni pen kam singdera Karbi Anglong News Channel. Jenon, ini tum cethanbong, jasemet longli philang aja kongalam. Si ini tum kacicini bangke siksidul aron temper ini tum autonomous council longli aja kong bangke dulu. Sita mission Bosundhara amen pen aja bini Assam Sarkar tum kesu tum longli ber itu land rights nang tijok pen autonomous council long ketu aja kong sutami dispura long ke ponji pansel tum arlo pen glembong. So mission Bosundhara la sritum pulo la bangke Karbi Anglong mate sikshidul area bangke mission Bosundhara long parlopon pederni si parlopon der ta hinialam thedo esono bangke violation of like India constitution ate sikshidul long masi long le aja kong betu council pansi pilo la pen hinie bangke pimala solong le aja kong kapat hedu muchodo bangke 95 MOU silitum alienation of land mate long le mane pan PG PPP PG के वांची ऐसा कॉम्पनी autonomous council नौसी इलेक्ट्रिक जीवन है पुलोते लासवा MOU तक की प्रिय काम सिलों BJP गवर्नमेंट उन क्लेम लो ना पेन के constitution अराउंड आला ने की प्रिय काम सी क्लेम के थोमने तुम पुथुजी बंगला के uniform civil code तमें केस हो तुम पन मगे इसी फिरे में अराउंड लांगो पुसने तुम्हें हिंदन माथा कुपीमा लासो UCC implement that lo tante केस हो के बारी मतुम Rong ajutan alam aki apinding supolo bangke kangbo deji kibir dun deji dan achasa dan hepi. Laso posi laso UCC tame la tribal tu pan semen Karbi akhe la be tu customary law kitu akhe tu pan ke UCC long patro pon pide nei UCC tu government of India pan itu isi appeal. La be sontiri tu pinia herang ke mai ben kapan ka kan kun mangelahan lo jenon la income certificate ke damkan anan income ke litum theglong je la college ni dunji puno university ki dunji ba kapre ka sai farman system income certificate itu biaru ke silongbo sita non BJP government tu dena bangke online system wan dena ma non pela bangso income certificate ke long dalam ke sumpi non la income certificate ke apply tu ana pumasi ki mojolo la pen la so income certificate online ka apply mane litum ka chini nei bangke la so certificate ka issue authority ta autonomous council long avidensi non sa dispur che ponde sila so long ban litum ka man hu bangke pini council ka sharia tim kar biang tumle puno dak MLA tumle puno dak MP tumle puno kar biang long kitu tan aja kong Assam Sarkar atau isi pen isi nang kiti
isi pen isi la masuk kang group bon along alang itu people se amit tek dun long ni det la pen people se la tu mang mo chi hip dun hem la hala bagi pinela tu ma ju pon nang ko la si autonomous council panel tu bisa appeal pilo dak MLA tu han MP tu mai se tu appeal pilo je la masuk income certificate ka issue authority sidame la kaya deng si tu ta ga yaro along si tu ni la APDCL is weather department hansi 30,036 बीघा सा Karbi Anglong लेके पिरत लो 30,036 बीघा लासी इसी department अपन ला आन अदांग के along ले पिरत पुरो तंग Karbi Anglong along ले कोनाक्सी दो Karbi के तुम हेम का चिकिम ब्रिट का चिकिम अदित कोनाक्सी दो Karbi तुम भान भान का eviction से के क्लेम ले तुम ठेकलों लो along ले फेलान का भी हाना नहीं किधु दाम सोसी इले तुम ठेकलो लासी लाबंगसो solar project amen penle kuno adun dhuba ke ili tumha kenang sok kali lahai scheme somokha dagwan ben Karbi ke aphan Karbi Anglong le cherai si Karbi ke pan ka eviction je common government lemo airport le ku kusita Karbi Anglong pan ke kenang sok abi Karbi ke ma dorkar abelan airport ki aise so airport pan long le ki piji ta kenang sok abi sita dak airport ki lata heiso tu pan ka pabir ji schemes lo along le ki thi schemes lo lagi aku kuthula isi bangke itu marjulong la railway line construction of railway line from Jagirut to Lamding haya dongkamka halata jong sisa railway line to dongkapen wan put kulotan te ko an 1000 bighas ne halata itu malong le railway department ke ponji ko an 1000 bighas ne ko an ka bi wrong ne ladak railway department ka eviction ni hala sokar bitu nalodo sitame itu kama gumimi ya bangke la solo le kana ho muafi dili tum asu tum kidu nangi hem chi kim nangi hala so kan kamat hadam alara bani non kidu bom council ka shari tum le punon ki ong tum bang kutum bake compensation ka chichi hala ta ka bang sa ku chetong process ni tum him pen thek la si aku dili tum thek tulong lo lai thetan scheme swan pen Karbi Anglong le kacerai Karbi Anglong le kitia kama bang BJP sorkar ke claim la so bagi tonna ko la pen Karbi Anglong arra tum sitami la so Karbi ke ban pe jo pen Karbi Anglong pen ki plung jo ji ahem putum ahem ari pavile sing refugee ka pamanji ku government ke denga schemes mukha pan ke kham khe nanji la pen che song nanji ku sidil tum hin pen kadu ko be rat phatali tum si chuning rilu Dipu Karbi Nationalist Youth Council Chihek Pen KNYC Asai Hempi along Central Executive Meeting Pen Perangke Amai ke Papon. Tong Sekot Pen Pini Karbi Nationalist Youth Council Asai Hempi along Perangke Amai ke Papon ng Kok Alam He Sar Patmoteron RTI Active Pensi Than Bachini Pon. Ake Hai Teron Asang Ho Perangke Ateng no Pen Radapan Lamte Klardak Pen ke Than Kapachini Pon Alamte Lapison. Lada Karbi Anglong Autonomous Council alongta BJP Gofsi Charilo Lapen Assam Gofta BJP Atumsi Charilo Lapen Ha Angsong Central Gof alongta BJP Governmency Chariponlo Lapen Ahok Elitum Teglong Pronglo Karbi Anglong Autonomous Council ta Emek Angden Nang Bitanta Ajat Ahin Ason Avar Saile Wangta Wangna Arjudun Longchot Voreng ang hoile doku pachethang sita ilitum kiduk det Karbi atum our side cholongdun on e interview merit list le klangdun ham sita voreng our side kelong chike CEM EM MAC MLA MP akhandana tumsi voreng ang hoi longdunji nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aget athengno dharnata dolo choche junje pen chesonglo ke ongdung miritlis kelongwe katumaphan voreng ang hoi pinangji pu chesonglo lapen CEM aphanta memorandum ta pilo sita munit marek nang tinte lapen ano chedende tangte ilitum kithurmi owe kimiatum lapuan kacharli ariso ejang ke ongta pamoroilo thongkep department along lapuan voreng ang hoi ke ongle klang sita kiduk det ariso ejang atumaphan voreng avar sai pipon pe la sinelitum ningduk lo pusi pherangke athengno thanpon patmo teron ningduk alam thepen rodaphan pherangke athengno pen pachithang pontu hakoko ason kalilo Karbi ariso ejanga tumta kacharli tangke koiruilo BAMA PhD engineer ke topic lo
Seta Karbi Anglong Autonomous Council along Goreng Avarsai Longdun di ke Longdun ji ke plang ki phi ke thekere atum si Sakurita Longji Lapen Lapuson isi ajutang lang no ason si Mandeblo driver asopoke driver si man Lapen Han Kachojor asopoke Han si Bachojor po CEM asopoke ke thekere apos lo ke Longji Lason a otlang no ajutang si plang bomlo Seta pini arni batuta Karbi Anglong Autonomous Council along Chesong dut claim dut abang away. Non-nelitum Karbi Nationalist Youth Council Asai Hoi and the Pupen Manta adak footmarks kam memorandum submission ta CEM apan Pinpur alota pipajir ponji puta thanpon. Tang teteron asang hopen ke thanpon alamthe arjuponik sinam. News report Karbi Anglong News Channel. Pot kerangkai kelembang phu atong abang pitu manda yang sama kardong mapujar lo nitum ken YC songa hinpen pini nang litum manang chop hapon ang kok athela ke isi Karbi Anglong Autonomous Council long non ka sulibom Karbi Anglong Autonomous Council le pugalo state government ong tala pusi sulibom malam sini litum abang sola mo putak serapan ka pachini ji pasin litum ke hang iglo alam thei bang ke lapulo je Karbi Anglong Autonomous Council long keron ke backbenching lo ajat welfare schemes puno job aputhak puno award of contract aputhak puno alang litum ke labang so da daklong ke thedung nepotism son si klempon theklong lo kidam tangar ni tani litum labang so puthak ke council don ri athengno ta ni thongkep ni anba kopine dharna dolo setami PCM sarvana resi memorandum pidam lo setami pinyan ta apuson kang saipon thekdam long le detlo khola so ta nang litum theklong po merit list phane panung kuk si Karbi Anglong Autonomous Council atum Keplang ki phi adon narap tangka maha ki ong pichat atum hansi alang litum hansi RDP pon se Karbi Anglong maganon lapu answer kahino a situation nang lelo je kacharli pu masi ladak long mag a value avedat ason mandelo Karbi Anglong Autonomous Council long kapinchong kupi poloma athema non nada Karbi Anglong Autonomous Council long ke merit basis pen le ajale ki pondal even in job and in contract na lidun theklong ji ladak long bangke nepotism favoritism do uge klang daklo apen Karbi Anglong Autonomous Council kenon ke nepotism industry ason si manik datlo labang so puthak nilitum kachechak un isi gidam tani da nitum isi yang ton bang chibi bom lo lapen wangjilang ni bang setame nitum kang sailong letike chosong bom jilang kusi nilitum atu midik setame isi nilitum kachesong ji phan asing ton kachibi ji phan nilitum DC office on setame DC office lapen SP office on setame isi information pale dam lo foot march ke doji phan from Manja to Dipu foot march kam memorandum submission alo bang ke lahen lo lage DC bang ki pia lo isi bang ke SPN ki pia lo information alo bon satame non la so bang so sarkar mane BJP sarkar la onset khaino lo la onset fascist lo non ke freedom of expression la pen freedom of assembly la pen freedom of movement mane fundamental rights phansi alang litum ke amman pibe de lo mane ke cartel ji phansi pijo pen ne kapor i son si alang litum mandel lo ang thek bang ke lahai hen lo nilitum kedam tangar ni bang pilo sarame alang litum bang ke ko pilo nai tu ke permission nangji pusalang litum nang pulo permission abe te nang litum dharna claim nong le pusalang litum nangi pukla sila bang so puthak nilitum ki pukang tung bang ke alang litum kona aron kona ain pen sei labang so aron alang litum ka pinchong lo athema nilitum lang thek do laga Assam Police Act polo 2007 aninkan la dakong ke pulo permission hangting ai tanang ne dharna phan ke la just information mate intimation isi pilok ta chok pusalang nitum Assam Police ek long ta la puson kabonai pon lo ladet council long ke nona mat ke each and every department la 30 department ong thedum nepotism do ke anu tinta la ke chini lo open secret lo muthe ratum chasong a hedet ko a joine si solam ke deep joy yang nak ason si mandet lo la penali tum lang namik tha laba non ke kachali du o tum da pinandu lo karbi tum hakoso na lilo non ke MA BA nang pass la pen PhD atum ta dulo bon satame alang litum ke pinier na job long le ke long e ko malo ke plan ki phi la tum si job ke long ji non Karbi Anglong long isia jutang lang nu ason senang mandet lo driver asopo ke driver masima han ki jora sopo ke han ki jora sopo siman la pen inut officer asopo inut officer siman la pen inut CM asopo ke nane akapret thedung ar pusi la puson ke deng pon se theklong thekponong lo lai ko people lo podami lo te la ke isi nepotism akauchak la pusi pudang kok la se rada pan ke chuning ri bang ke until unless nepotism dotik ke karbiarat ke ching thurun elo la se la bang so fight long lagi nilitum pukali lo muthi isi khei kereng nang ji pupan si anutin sarme che song nang po
ili cecak dun joy puke change bangun ilu labang so aputhak ke aku non na litum theklong po aja ka tumang ke non risu jang dum ke sakuri ki jokdun sedat la person da dulo mate discourage da la ningi bison man da alang litum ke non ke just for petty jobs just for survival ke renga phan alang litum ke Delhi Mumbai la person chongda dam lo hoda ka chongda dam pe litum ko pilo theklong ke hoda ka chongda dam pen ke ko pilo theklong ke occupy ke lang do pe mani thilot mani thengbo la person se do la si job phan lok da karbi arat karbi khai karbi risu jang ki duk ke boy da to bangol no thinang la ke chi pik nang lang ma chi dera physical carbing no autonomous council a CEM MP tum amek prangji ma labang si la si pulo dolo enough is enough che chak do lo non ke risu ejang tum ma thunang po arona teng pen itum che song na po la pen la DC SP la pen cheng nok la government atum non e phana ki ber the permission po men pen nane fundamental rights na pa check sai song de labang ni tum kroi kre athema labang ke totally si aron kali unconstitutional la pen totally si illegal abuse of power ko sin tum punang